Cuminsa oficialmente na april e aña aki, dus awor aki mi tin algun luna trahando aki nan. Experiencia te cu awoki nan ta hopi positivo, mi ta excited pa cuminsa implementa diferente proyectonan di comunicacion y marketing tambe. Y ja, mi ta echt honra di por tin e posicion aki di FCCA pa por yuda cu e mision cu nan tin pa yuda mas hopi hende cu un cas duradero, sostenibel y tambe accesibel. Y ja, pa mi esey ta algo cu ta hopi importante y mi ta contento cu mi tambe por draag bij na e mision aki awo. Well, na e momento aki, dus manera boso por a wak, FCCA ya caba a cuminsa tuma hopi diferente pasonan pa por mehora nan imagen. Dus awor aki nos tin un logo nobo, tambe pa cu e hipoteca nos a baha interes, bin cu paketenan personalisa y atractivo. Dus mi mes tambe ta bezig hopi ainda ta wak hunto cu nos team aki na FCCA con e situacion ta, kico ta e miho tools nan cu nos por usa pa comunica cu nos clientenan y clientenan potencial pa nos por trece dilanti ja, tur loke nos ta bezig cu ne y e servicionan cu nos por ofrece.